Чӑваш Енре инвестици проекчӗсемпе хута янӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Чебамилк пӗрлешӳ. Фермӑра хальхи технологисемпе усӑ курса тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Чебамилк пӗрлешӳ выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пыракан предприятисенчен пӗри. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине пысӑк тимлӗх уйӑрни. Кун пек производствӑсем уҫасси пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 4 ҫул каялла «Пӗрле пурӑнмалла, пӗрле ӗҫлемелле» программинче каланӑччӗ. Тутӑ та таса ӗне ҫеҫ техӗмлӗ сӗт парать тесе шутлаҫҫӗ фермӑра тӑрӑшакансем. Кунта выльӑхсем валли мӗн кирли йӑлтах пур. Чи тӗлӗнмелли нумай ӗҫе аппаратсем пурнӑҫлани. Сӑмахран, вӗсем выльӑх апатне пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫараҫҫӗ. Фермӑра ҫавӑн пекех ӗнесем валли йӗркеленӗ ятарлӑ сывлӑша уҫӑлтармалли хатӗрпе, тусан пылчӑкран, паразитсенчен тасатакан щеткӑпа усӑ кураҫҫӗ. Ӗне сӑвакан залта 48 вырӑн. Ҫапах пӗр смена хушшинче 3 доярка ҫеҫ ӗҫлет. Кашни 16 ӗне суса ӗлкӗрет. Ку ӗҫченсен тӑрӑшулӑхӗпе пӗрлех усӑ куракан хатӗрсем меллӗ пулнине ҫирӗплетет. Ӗҫлеме йывӑр мар халь, малтанхи пек мар. Ӗнесем, конечно, нумайланаҫҫӗ. Кашнинче нумай-нумай пыраҫҫӗ кашнинче. Но компьютерпа, автоматпа питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме. Аппаратсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ, вӗсем компьютерпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗр вӑхӑтрах темиҫе ӗҫ пурнӑҫлама пулать. Сӑмахран, ӗне сунӑ чухнех аппарат мӗн чухлӗ сӗт панине кӑтартса пырать. Сӗте экспресс-тесс урлӑ кӑларса унта мӗн чухлӗ соматика клеткисем пуррине палӑртать. Сменӑра миҫе ӗне сумаллине, сӑвӑм мӗн чухлӗ пулнине тата пулмаллине дояркӑсене планшет кӑтартса пырать. Фермӑра ытларах ҫамрӑксем. Вӗсенчен пӗри Ирина Филиппова зоотехник-селекционер. Кунта вӑл ял хуҫалӑх академине вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӳрех ӗҫлеме пуҫланӑ. Мана кунта ӗҫлеме питӗ килӗшет. Кунта веҫех автоматизаци. Ӗне хыҫҫӑн чупмалла мар. Компьютер, селекционные ворота, веҫ тытать. Чебамилк фермӑра кунсеренех 700 яхӑн ӗнерен 19-20 тонна сӗт туса илеҫҫӗ. Ҫитес ҫул кунта 1800 пуҫ ӗне валли тепӗр ферма тума палӑртнӑ. Вӑл туса илекен продукцие ӳстернипе пӗрлех ҫынсене ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те туса парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Валерий Лизюков.